Борец в красном трико Давид Магдиев, Москва, мастер спорта. Тренируется под руководством Станислава Рамонова. Борец в синем трико Знаур Гоцев, Республика Северная Осетия, мастер спорта. Тренируется под руководством Кахабера Цукаева и Марика Джибеева. После данной встречи проведем награждение и разыгрываем два телевизора. Очень интересно, кому же они достанутся.